12-гӀа дола май, 30-гӀа ди Рамадан бетта хул вай, вай Ӏийд деш дола ди да ер ди, 13-гӀа май. 13-гӀа май Ӏийрана вай маьждиге дӀадаха Ӏийд ламаз дергда вай, дӀадахалехьа вай мархий сахь дӀалургда вай, цунца вай мархий бутт чакхбоал. Къаьстта кегийча нахага дехар хургдар. Кегий нах, дика кегий нах ба вай, эздий кегий нах ба вай. ТӀаэлча хӀама дӀаэцаш кегий нах ба вай, амма бакъда цхьацца цу корта бохамаш дола хӀамаш юкъе даларца, вӀаший тоам боацаш дола хӀамаш юкъе даларца, кегийча наха юкъе хьакхашло юкъе яларца дукха укх Ӏийданагӏа зулам де хьадеш моттигаш хул. Ер Ӏийд ди фу Ӏийд да аьлча, ер Ӏийд ди да бусалба наха гӀадбугаш дола Ӏийд. Бусалба наьха кертера шин Ӏийдах Ӏийд да ер. Из Ӏийд ди керта барзкъа тӀадийхад аьнна Ӏийд хилац цох. Ӏийд хул Даьлах кхера-кхера, Даьла раьза волча хӀама хьадаьчар Ӏийд хул цох. Чам болаш дола даараш, кийчдаьча даараш диадар аьнна Ӏийд дозал кхоачац вай. Вай Ӏийд дозал кхоач Дала вайна юкъе йилла йола гаргало дийна е, из лелае, из совъяккха, юкъе юкъ тоае нигат долаш дӀаараваьнна зерате вахачун, бусалба сага дог хьаьстачун, вӀаший лерхӀам баьчун. Ӏийд дац шоана, кегий нах, хоза йола машенаш тӀахайша, хоза дола барзкъаш тӀадийхад аьнна. Ӏийд да шоана вӀаший ӀотаӀа долаш, Далла хьалхашка ӀотаӀа волаш, дика нигатаца, ший мархий бетта дита долаш дола хьарам хӀамашка юхаваха уйла, нигат доацаш, мархий бетта чу хьачуваьннача хана, е мархий бутт дӀабаллалца, дутаргда аз, кальян яле кальян ютаргья аз, моллагӀа йола хьарам хӀама, корта бохабеш йола ютаргья аз, мархий бутт чакхбаьлча, юха цунга тӀаверза уйла йолаш волча сага Ӏийд дац шоана ер. Из мархий бетта дозал кхаьча вац шоана цу нигатаца лийна волаш вола саг. Мархий беттага Ӏийдан дозал кхаьчав шоана. Укх мархий бетта Даьла духьа аз дӀадаьккха дола хьарам хӀамашка, е сай дегӀ кхы юха цу тӀадерзадаь ма дац аз, из Ӏаса хӀамашка хьадаь ма дац аз, гаргало хоттаргма я аз, бусалба нахаца ӀотаӀа хургма ва со, Далла мутӀахьа хургма ва со. Машен дӀатӀахайна наха зулам даь ма дац аз, хахка езаш, ца езача тайпара машен хахка-хахка, цхьаккха сага рузкъа тӀакховдаргма вац со, цхьаккха сага машен юха ца е хьожаргма ва со, сага дегӀа могашала тӀакховдаргма вац со, сай Дала сайна бокъо енна йоацаш дола сай дегӀа зе даь ма дац аз, сай бехка, сай дегӀ бе доалларг ма да аз, корта бохаш дола хӀама Ӏочуман наха зулам даь ма дац аз аьнна, цу нигатаца араваьнначун дар Ӏийд да. Цу нигатаца дӀалийначун дар Ӏийд да. Цу нигатаца марха кхаьбачун марха кхабар Дала къоабалдаь долаш марха да. Лакха цудухьа васкет да, кегий нах, чӀоагӀа къаьстта шуга. Вайна укх деношка, вай вӀаший зераташ ухаш, наькъа тӀара эздел, низам лораде, наьха цига дӀавахача шу тӀара эздел, наьха цӀагӀа дӀачувахача лерхӀам, боккхагӀчар лерхӀам, кхалнахцара лерхӀам, зӀамагӀчар лерхӀам, низам, вайна дино Ӏоюкъеделла дола низам, наькъаш тӀара низам, вайна тахан Ӏаьдало, Дала лораде яхаш дола низам вай лорадар, вай зуламаш ца дар, вай Ӏехаза ирча белхаш ца дар, вӀаший вай дукха дезар, вӀаший вай лерхӀам совбаккхар, вӀаший вай эзделца хилар, Далла хьалхашка ӀотаӀа долаш, лакхе волча Дала вай марха къоабалдолда, вай Ӏибадат къоабалдолда, сагӀаш Дала къоабалдолда, хоза сагӀаш тийна укх шера наха. Хоза вӀаший хьанна фу эш хьожаш, гӀо де хьежаб, мехка тӀабоагӀа бала юхатохаш сагӀа хилда цох. Байнараш хьалхабоахаш, лакхе волча Дала къоабалдаь сагӀа хилда цох. Дала вай вӀаший, Дала ма яххара, Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, вай вӀаший деза-дезача тайпара вайга хьахьекха долаш дола куц тӀехьа, Дала вайга амар даь долаш дола куц тӀехьа вай вӀаший дезаргахьа совдоахаш хилда вай Ӏамал яь йола Ӏибадат, Ӏамал, сагӀа, вай мел даь дуӀаш а. Лакхе волча Дала дикан тӀа барт цхьа болба вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.